Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir que je vous présente s'intitule « La petite vieille qui n'avait pas peur du tout ». Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre les enfants, j'aimerais vous demander d'activer votre petite cloche de notification pour ne manquer aucune de nos histoires et à mettre un petit pouce bleu si celle-ci t'a plu. En attendant, je t'invite à t'installer dans ton lit, à attraper ton doudou et à te préparer, car notre histoire est sur le point de débuter. C'est parti. Il était une fois, tout au bout d'un sentier caché par des feuilles dorées, une petite vieille dame qui vivait dans un cottage minuscule. Les volets étaient peints en bleu ciel et un charroux dormait toujours sur le rebord de la fenêtre. Cette petite vieille n'était pas comme les autres. Non, elle n'avait peur de rien. Ni du tonnerre qui fait boum, ni des ombres qui dansent sur les murs, ni même des araignées poilues dans sa cave. Elle vivait paisiblement avec un petit sourire malicieux et des bottes toujours prêtes pour l'aventure. Ce jour-là, un vent frisqué soufflait entre les arbres. Les feuilles tourbillonnaient comme des papillons affolés. La petite vieille attrapa son panier en osier et dit à voix haute en nouant son foulard. Il est temps d'aller ramasser quelques herbes pour ma soupe d'automne. Elle referma la porte derrière elle, descendit les 3 marches en pierre moussue et s'avança dans la forêt. Elle connaissait chaque arbre, chaque pierre, chaque odeur. L'air sentait le bois mouillé, les champignons et un peu l'aventure. Pendant des heures, elle marchait doucement, s'arrêtant ici pour cueillir du thym sauvage, là pour ramasser des noisettes. Le soleil descendait lentement derrière les branches, peignant le ciel de rose et d'orange. La lumière devenait timide. Le vent, lui, devenait plus bavard. Soufflait-il en agitant les branches. Mais la petite vieille n'avait pas peur. Elle chantonnait même. Je n'ai peur de rien, ni du vent, ni du noir, car je suis plus forte qu'un cauchemar. Pourtant, lorsque la dernière lueur du soleil disparut derrière les collines, elle frissonna un peu. « Il est l'heure de rentrer », murmura-t-elle. « La nuit tombe vite par ici. » Et sans se presser, elle prit le chemin du retour, son panier plein à ras-bord, sans savoir que la forêt allait lui jouer un drôle de tour. Le sentier du retour était étroit et un peu tordu, comme s'il avait été dessiné par un enfant. Les arbres formaient un grand tunnel de branches au-dessus de la tête de la petite vieille, et la lumière de la lune, fine comme un fil d'argent, glissait entre les feuilles. Elle avançait tranquillement, le panier bien calé sur son bras, quand tout à coup, elle s'arrêta net. Là,
en plein milieu du chemin, posées bien droites comme deux gardes en uniforme, se tenaient deux grosses chaussures. Elles étaient énormes, en cuir craquelé, avec des lacets longs comme des serpents. « Oh, qu'est-ce que c'est que ça ?» dit-elle en plissant les yeux. Les chaussures bougèrent toutes seules, et elles firent d'un pas lent et lourd. La petite vieille leva un sourcil. Elle croisa les bras. « Je ne vous connais pas, vous deux. Et je n'aime pas qu'on me barre le chemin. Alors, poussez-vous !» Mais les chaussures avancèrent d'un pas. Crom, crom. « Ah, vous croyez m'impressionner ?» dit-elle en tapant du pied. « Je n'ai pas peur de vous. Je suis une vieille dame, pas une poule mouillée. » Et sur ces mots, elle les contourna d'un pas sec et reprit sa marche. Mais derrière elle, dans le silence de la forêt, elle entendit les chaussures la suivaient. Elle se retourna. Personne. Juste les chaussures qui marchaient toutes seules. « Quelle toupée !» s'exclama-t-elle. « Des chaussures qui n'ont même pas de pieds dedans et qui se permettent de me coller au basque. » Elle accéléra un peu le pas, le cœur intrigué, mais pas effrayé. « Ce n'est rien. Le vent joue des tours. Peut-être que je suis juste un peu fatiguée, » pensa-t-elle. Mais le bruit continua. La forêt semblait retenir son souffle. Les chouettes s'étaient tues. Et même le vent s'était calmé. Seules ces deux chaussures claquaient derrière elle, comme si la nuit voulait jouer à se faire peur. Mais elle n'avait pas peur. Pas encore. La petite vieille marchait d'un pas décidé, mais son dos se redressait un peu plus à chaque pas. Le clon, clon, régulier derrière elle, semblait plus proche, plus pressant. Mais elle serra les dents. Elle avait vu pire. Des taupes dans sa soupe, des orages en pleine nuit, même une chèvre qui l'avait mordue une fois. Alors, ce n'étaient pas des chaussures sans jambes qui allaient lui faire peur. « Vous pouvez clamper toute la nuit si vous voulez. Je n'ai pas peur. » lança-t-elle sans même se retourner. Elle continua, le vent s'étant calmé. La lune brillait maintenant, ronde comme une assiette, suspendue dans le noir. Mais soudain, elle s'arrêta. Quelque chose se dressait juste devant elle. « Oh non! Et maintenant quoi ?» grogna-t-elle. Un pantalon, un grand pantalon gris, flottant dans les airs, sans jambes, sans ceinture, mais debout tout seul comme un grand. Et le pantalon bougeait. Il se tortillait à droite, puis à gauche, et faisait... Oh! Toi aussi, tu veux me bloquer la route? dit-elle en le regardant d'un air sec.
Le pantalon frissonna un peu plus et s'approcha d'un petit pas hésitant. Je suis une vieille dame fatiguée, tu sais. Je n'ai pas de temps à perdre avec des vêtements qui jouent les malpolis. Le pantalon frétilla encore comme un poisson hors de l'eau. Allez, oust! File dans un placard. Et toi aussi, les godillons grinçants. Je vous ai assez vus. Elle les dépassa d'un pas vif, mais derrière elle, le bruit était plus fort. Et elle entendait les feuilles craquer. Les brindilles se cassaient sous le poids invisible de ces choses étranges. Elle commença à marcher un peu plus vite. Son cœur battait, mais elle tenait bon. Elle serra son panier fort contre elle et murmura. Je n'ai pas peur. Je n'ai pas peur. Je n'ai peut-être qu'un tout petit peu froid. Mais la nuit n'en avait pas fini avec elle. La petite vieille accéléra le pas. Ses bottes tapaient contre le chemin, son panier se balançait au rythme de sa marche et son souffle formait de petits nuages dans l'air frais du soir. Derrière elle, c'était devenu une drôle de symphonie. Clou, clou, faisaient les chaussures. Soufflait le pantalon. Et la forêt, d'un silence presque magique, semblait écouter. Elle longea un vieux tronc creux et enjamba une racine tordue. Mais là, juste après, elle s'arrêta net. Oh non! Encore! Soupira-t-elle. Cette fois, c'était une chemise. Une grande chemise blanche à boutons de nacre qui flottait dans les airs comme si un vent invisible la faisait danser. Et la chemise tremblait, les manches agitées, le col qui frissonnait. Frou, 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 frou. C'est une farandole de vêtements ou quoi? S'exclama-t-elle. Qui m'a mise sur la route d'un bal costumé. Mais la chemise avança, doucement, bras tendus comme pour un câlin. N'essaie même pas, dit-elle en reculant d'un pas. Je ne suis pas d'humeur à me faire serrer par un bout de tissu frileux. Elle fit un pas frileux sur le côté. Mais alors, deux gants blancs surgirent des broussailles et firent. Bravo! Ironisa-t-elle. Vous applaudissez mon courage, peut-être? Et ce n'était pas fini. Un grand chapeau noir, haut et raide, tomba d'une branche au-dessus de sa tête. Il s'inclina doucement. Note. Eh bien, au moins l'un de vous a des manières, dit-elle en tapotant le bord du chapeau. Puis, elle déclara, la voix ferme mais les joues un peu rouges. Je n'ai pas peur de vous, non mais... Vous êtes ridicules tous ensemble. Allez donc faire une lessive ou un défilé de mode ailleurs. Elle reprit sa marche un peu plus vite, un peu moins fière. Derrière elle, la forêt se réveillait. Clou, clou.
Noute, noute. Et dans son ventre, un petit frisson. Juste un tout petit. La petite vieille n'était plus très loin de son cottage. Elle reconnaissait les pierres moussues sur le bord du chemin, les branches qui formaient une arche au-dessus de sa tête, et même le vieux tronc d'arbre creux où nichait un écureuil grincheux. « Encore quelques pas !» se dit-elle. « Et je serai bien au chaud chez moi. » Mais, au moment même où elle s'apprêtait à tourner vers le sentier de sa maison, que quelque chose l'attendait. Quelque chose de gros, quelque chose de rond, quelque chose d'orange. Une énorme tête de citrouille posée là, toute seule, sur le chemin. Mais ce n'était pas une simple citrouille de potager. Elle avait des yeux triangulaires, une bouche tordue taillée comme un éclair, et à l'intérieur, une lumière étrange qui dansait comme une petite flamme vivante. La petite vieille ouvrit grand les yeux. Et la tête de citrouille cria d'une voix grave. Bouh! Cette fois, la vieille dame ne dit rien. Elle ne fit pas un geste, pas un mot. Elle fit demi-tour et elle courut. Ses pieds tapaient le sol, son panier ballottait à toute vitesse et ses cheveux s'échappaient de son fichu. Elle ne se retourna même pas. Mais derrière elle, c'était le carnaval du bizarre. Clomp, clomp, faisaient les chaussures. Soufflait le pantalon. Frou, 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 frou. Agitait la chemise. Applaudissait les gants. Noute, noute. Hochait le chapeau. Et bouh, criait la tête de citrouille encore et encore. Elle courut jusqu'à sa petite maison, ouvrit la porte à la volée, la referma d'un coup sec et tourna la clé 3 fois. Clac, clac, clac. Puis, elle s'effondra dans son fauteuil à bascule devant le feu qui crépitait doucement. Elle respira profondément. Le silence revint peu à peu, comme un chat qui revient se blottir. Elle ferma les yeux un instant, puis quelqu'un frappait à la porte. Elle rouvrit les yeux. « Non !» souffla-t-elle. « Ce n'est pas fini !» Mais elle n'avait pas peur. Elle n'en avait jamais eu. La petite vieille se leva lentement de son fauteuil. Ses genoux craquèrent un peu, mais elle se redressa fièrement. Ses yeux fixaient la porte, derrière laquelle on avait frappé. Le feu dans la cheminée lançait des ombres dans toute la pièce. Le vent s'était tu, comme s'il écoutait lui aussi. Elle s'approcha, sa main sur la poignée. « Allez !» dit-elle doucement. « Je suis une vieille dame, pas une flaque de peur. Voyons qui ose me déranger à cette heure. »
Elle ouvrit. Et là, sur le pas de la porte, ils étaient tous là. 2 chaussures bien rangées. Un pantalon tout droit comme un soldat. Une chemise frémissante. 2 gants blancs. Un grand chapeau noir qui s'inclinait. Nout, nout. Et une énorme tête de citrouille avec des yeux brillants et une grande bouche qui gronda. Bouh! La petite vieille resta un instant sans bouger. Puis, elle déclara calmement. Je ne suis pas du tout effrayée. Elle croisa les bras. Qu'est-ce que vous voulez à la fin? La citrouille s'avança un peu, ses yeux tristes. On voulait te faire peur, murmura-t-elle. Raté, dit-elle. J'ai vu des casseroles plus terrifiantes que vous. Un silence. Les vêtements semblaient tout penauds. La citrouille, elle, baissa la tête. Une petite flamme faiblit dans ses yeux. On ne sait plus quoi faire, dit-elle. Si on ne fait peur à personne, à quoi on sert? Alors, la petite vieille eut une idée. Elle s'approcha et chuchota quelque chose dans l'oreille de la citrouille. Les vêtements se penchèrent pour entendre. Puis, la flamme dans la tête de citrouille se ralluma doucement. Elle hocha la tête, heureuse. Voilà, dit la vieille dame. Tout le monde mérite une place, même des habits farceurs. Elle leur souhaita bonne nuit, referma la porte et monta se coucher. Un petit sourire au coin des lèvres. Le lendemain matin, elle ouvrit sa fenêtre et dans son jardin, elle vit 2 chaussures, clomp, clomp, un pantalon, une chemise, 2 gants, un chapeau, nout, nout, et une citrouille qui criait. Bouh! Pour faire fuir tous les corbeaux du potager. Elle avait trouvé à chacun une nouvelle mission. Et tout le monde, même une vieille citrouille, était utile. Car oui, tout le monde a besoin de se sentir important, même les choses un peu étranges. Notre histoire est à présent terminée, les enfants. J'espère qu'elle vous a plu. Je vous dis à bientôt et vous souhaite une bonne nuit. Des bisous.